मेरो यस ड्रिम्स लर्निङ जोन युट्युब च्यानलमा कक्षा 12मा पढ्दै गर्नुभएका अथवा अब 12को बोर्ड एक्जाम दिन लाग्नु भइरहेको सम्पूर्ण विद्यार्थी भाइ बहिनीहरूलाई स्वागत गर्न चाहन्छु। आजको यस भिडियोमा मैले अत्यन्तै महत्त्वपूर्ण मेटेरियल लिएर आएको छु। कक्षा 12को जुन 79 अथवा 2023 को लागि न्यू मोडल क्वेसन एनईबीले प्रकाशन गरेको छ है। यो चाहिँ न्यू मोडल क्वेसन छ। यो न्यू मोडल क्वेसनको सम्पूर्ण सोलुसन लिएर आएको छु यस भिडियोमा। भिडियोलाई अन्तिमसम्म हेरिदिनु होला। A to Z मैले सुरुदेखि अन्तिमसम्म सबै चाहिँ क्वेसनहरुको सोलुसन यस भिडियोमा लिएर आएको छु। आउनुहोस् अब म भिडियो सुरु गर्छु। हाम्रो विषयको कोड छ 0041 र एनईबी ग्रेड 12 2079-23 भयो। मोडल क्वेसन दिएको छ कम्पलसरी इंग्लिश। Candidates are required to give their answers in their own words as far as practicable. The figures in the margin indicate full marks भनेर दिएको छ। 75 मार्क्स को रिटन एक्जाम को मोडल क्वेसन हो। फर्स्टमा हामीलाई एउटा प्याराग्राफ दिएको छ, अनसिन टेक्स्ट दिएको छ। Read the following text about a fitness activity and complete the tasks that follow भनेर दिएको छ 15 नम्बरको। फर्स्टमा हामी यो प्यासेज हेरौँ। You want to be healthy. You need to exercise more. यस्तै हामी हेल्दी हुन चाह्यो भने, हामी चाहिँ स्वस्थ हुन चाह्यौँ भने हामीले धेरै एक्सरसाइज गर्नुपर्छ भन्छ है। हामीलाई यो कुरा थाहा छ कि हामीले यो सोच्छौँ कि you need to exercise more. हामीले बढी एक्सरसाइज गर्यौँ भने, फिजिकल एक्सरसाइज धेरै गर्यौँ भने हामी हेल्दी हुन्छौँ भन्ने हाम्रो कन्सेप्ट छ। But Tara, if you are not ready to grunt through an hour of kickboxing, don't despair. तर यस्तो चाहिँ हार्ड लेबर हैन, एकदम चाहिँ फुल आवर चाहिँ एकदम टाइम दिएर हामीले चाहिँ एक्सरसाइज गर्न सकेनौं भने पनि हामी निराश हुनुपर्ने अवस्था चाहिँ छैन। हामीले मज्जाले पसिना निकालेर एकदम कडा किसिमको मेहनत हैन, धेरै टाइम खर्चेर धेरै लेबर गरेर चाहिँ हामीले एक्सरसाइज गरिराख्नु पर्दैन हेल्दी हुनको लागि है। हामी निराश हुनुपर्ने अवस्था चाहिँ छैन, किनभने there is a growing agreement among exercise researchers. Sorry, मेरो मिस्टेक भएछ। There is a growing agreement among exercise यो फुल स्टप होइन है। ओके, there is a growing agreement among exercise researchers है। यो एक्सरसाइज सम्बन्धी रिसर्च गर्ने जुन व्यक्तिहरू हुन्छ यसमा चाहिँ धेरै मान्छेहरू सहमत भएको देखिन्छ। that the intense physical activities है, intense physical activities भनेको significant, त्यस्तै गरी एउटा significant energy अथवा significant effort है, offered by most health clubs are not only or even the preferable path। तो मोस्ट हेल्थ क्लबहरूले जुन किसिमको चाहिँ नि इन्टेन्स फिजिकल एक्टिभिटी जुन प्रिफर गर्छन् त्यो चाहिँ आर नट द ओन्ली और इभन प्रिफरेबल पाथ टु बेटर हेल्थ। क्या त्यो मात्रै चाहिँ बेटर हेल्थको एउटा चाहिँ बाटो होइन है। यो हुँदैन अथवा चाहिँ इन्टेन्स फिजिकल एक्टिभिटिज नै गर्नुपर्छ भनेर जुन अफर गरेका छन् जुन मोस्ट हेल्थ क्लब्सहरूले, त्यो कुरा चाहिँ नि अलिकति रङ हुँदै गइरहेको छ। यो नै साँचो कुरा होइन। इन्डिड द बेस्ट थिङ फर मोस्ट अफ अस मे बी जस्ट टु वाक। हामी मात्र हिँड्ने गर्नाले हामी हिँड्दाखेरि पनि हामी हेल्दी हुन सक्छौँ है। सो यो चाहिँ नि खाली इन्टेन्स फिजिकल एक्टिभिटिज मात्रै इन्टेन्डेड पाथ हुन सक्छ, प्रिफरेबल पाथ हुन सक्छ हेल्दी हुनको लागि, बेटर हेल्थको लागि भन्ने जुन कन्सेप्ट छ त्यसमा परिवर्तन आइरहेको छ। र जसमा चाहिँ नि एक्सरसाइज रिसर्चर्सहरूले पनि यो कुरा एक्सेप्ट गरेका छन् कि हिँड्दाखेरि पनि है, जस्ट वाकिङ गर्दाखेरि पनि हामी हेल्दी हुन सक्छौँ। एस वर्क एट अ रिजनेबल भिगरस क्लिप भनेको छ। अब अघि इनर्जेटिक तरिकाबाट इनर्जेटिक पेसमा अलिकति फटाफट किसिमले हैन, एट अ रिजनेबल है, फेरि धेरै पनि स्पिडमा पनि स्वास्वा गर्ने गरी हिँड्ने पनि हैन। एट अ रिजनेबल भिगरस क्लिप भनेको चाहिँ एकदम ठिक्क मात्राको स्पिडमा है। रिजनेबल भिगरस क्लिप
जस्तै 5 to 6 kmph भनेको जस्तै 1 घण्टामा 5 देखि 6 किलोमिटर है अलि फटाफट फर हाफ एन आवर जस्ट मात्रै आधा घण्टा सो मेबी 5 or 6 टाइम्स अ विक भनेको हप्ताको 5-6 पटक है एक हप्तामा 5-6 पटक दिनको आधा घण्टा मात्र हामीले फटाफट हिँड्ने हो भने पनि हामी हेल्दी हुन सक्छौं यु मे नट फिल द बेनिफिट्स अल एट वन्स तर एक दुई दिनमै यसको बेनिफिट हामी देखिहाल्न चाहिँ सक्दैनौं है यो बेनिफिटको लागि हामीले केही समय दिनुपर्ने हुन्छ बट द एभिडेन्स सजेस्ट दैट ओभर द लङ टर्म है तर लामो समयसम्म यसलाई कन्टिन्युटी दिँदाखेरि यो वाकिङलाई रेगुलर वाकिङलाई कन्टिन्युटी दिने हो भने हाम्रो चाहिँ धेरै हैन एकदम चाहिँ वर्ल्ड अफ प्रिभेन्टिभ गुड भनेको चाहिँ हामीसँग प्रशस्तै राम्रो कुराहरू हामीले हाम्रो शरीरमा परिवर्तन भएको हामी हेर्न चाहन्छौं है हाम्रो शरीरलाई धेरै नै बेनिफिट हुन्छ यदि हामी रेगुलरली चाहिँ घण्टा आधा घण्टा 30 मिनट जति 5-6 किलोमिटर हामीले वाक गर्ने हो भने a regular walking routine can do a world of preventive good है धेरै नै राम्रो हुन्छ हाम्रो हेल्थको लागि walking in fact may be the perfect exercise है वाकिङलाई चाहिँ एउटा चाहिँ राम्रो एक्सरसाइजको रूपमा लिइन्छ है नो डाउट यो वाकिङ चाहिँ एउटा पर्फेक्ट एक्सरसाइज भएको छ फर स्टार्टर्स सुरु गर्नेहरुको लागि इट इज वान अफ द सेफेस्ट थिङ यु क्यान डु विथ योर बडी र यो अरु एक्सरसाइजहरु भन्दा एकदम सेफ्टी पनि छ वाकिङ गर्नु भनेको त्यति रिस्की हुँदैन एकदम सेफेस्ट थिंग्स यु क्यान डु विथ योर बडी इट्स मच इजियर अन द नी हैन घुँडाको लागि असाध्यै राम्रो हुन्छ इजी फिल हुन्छ वाकिङ गर्दाखेरि देन रनिङ अब रनिङ भन्दा पनि वाकिङलाई चाहिँ प्रिफर गरेको छ है यसमा चाहिँ सेफ्टी हुन्छ त्यसैगरी इजी फिल हुन्छ अन द नीज एन्ड डज नट ट्रिगर अनवर्ड साइड इफेक्ट्स भनेको यसले चाहिँ हामीलाई नचाहिने अनवान्टेड साइड इफेक्टहरु पनि दिदैन है विदाउट साइड एक्सपेक्ट अनएक्सपेक्टेड साइड इफेक्टहरु पनि हुँदैन वाकिङ गर्दाखेरि है रनिङ भन्दा पनि वाकिङलाई प्रिफर गरेको छ यस्तै गरी डाक्टर मिस जोना यसमा JOHNNA है सरी एन स्क्वायर राख्थे मैले जोना म्यानसन MANSON चीफ अफ प्रिभेन्टिभ मेडिसिन है यो प्रिभेन्टिभ मेडिसिनको मुख्य चीफ कहाँ त एट अ लिडिङ हार्वर्ड वुमेन्स हस्पिटल भन्ने छ हार्वर्ड वुमेन्स हस्पिटलको चीफ प्रिभेन्टिभ मेडिसिन ले चाहिँ के भन्नुहुन्छ सेज इफ एभ्रीवन वेयर टु वाक ब्रिस्कली 30 मिनट्स ब्रिस्कली भनेको चाहिँ फटाफट है 30 मिनट जति हामी फटाफट हिँड्ने हो भने दिनको एक पटक है अ डे 30 मिनट्स अ डे वी कुड कट द इन्सिडेन्स अफ मेनी क्रोनिक डिजिजेस त्यो लगातार हुने चाहिँ जुन दीर्घकालका रोगहरू यो क्रोनिक डिजिजेसहरू चाहिँ 30 देखि 40% सम्म हामीले चाहिँ यसलाई कन्ट्रोल घटाउन सक्छौं रे है जस्तो ब्रिज वाकिङ गर्ने हो भने 30 मिनेट जति दिनको यसले चाहिँ 30 देखि 40% सम्म विभिन्न किसिमको रोगहरू हुन्छ क्रोनिक लामो समयसम्म लाग्ने यस्तो किसिमको डिजिजहरुलाई कन्ट्रोल गर्न सकिन्छ र उनी अझ अगाडि भन्छन् सी फर्दर सेज रेगुलर फिजिकल एक्टिभिटी इज प्रोबेबली एज क्लोज टु अ magic bullet as we will come in modern medicine भनेको यो म्याजिक बुलेट भनेको चाहिँ एउटा इफेक्टिभ जुन किसिमको जुन मेडिसिन ड्रगहरु हामी लिन्छौं नि विभिन्न किसिमको डिजिजहरुको लागि त्यस्तै काम गर्छ म्याजिक बुलेटले जस्तो काम गर्छ रे जस्तो औषधि खाएको जस्तो औषधि नखाइकिन पनि हामी रेगुलरली वाक गरेर पनि हामीले धेरै रोगहरुलाई कन्ट्रोल गर्न सक्छौं जस्तै औषधि हामीले मेडिसिन लिइराख्नु पर्दैन हामी रेगुलरली वाकिङ गर्यो भन्ने सेन्स आउँछ यसबाट and for those of us who don't have half hour chunks of time र हामी जस्तै जोसँग आधा घण्टा पनि हामीसँग जुन टाइम छैन the news gets even better भनेको जस्तै and for those of us who don't have half hour chunks of time हामी अथवा बिजी अथवा टाइम नहुने मान्छेको लागि चाहिँ the news gets even better यो एकदम राम्रो न्यूज छ several recent studies suggest that walking briskly 3 or 4 times a day दिनको 3-4 पटक हामीले चाहिँ फटाफट हामीले हिँड्ने हो भने 10 मिनट्स एट अ टाइम मे प्रोवाइड मेनी अफ द सेम बेनिफिट्स एज वर्किङ कन्टिन्युअसली फर 30 मिनट्स भनेको यदि कन्टिन्यू 30 मिनटसम्म पनि हामी हिँड्न सक्छौं हैन र हामी बिजी छौं भने हामीले चाहिँ 3-4 पटक चाहिँ दिनको 3-4 पटक 10 मिनेटको दरले हिँड्ने हो भने पनि
धेरै नै हामीलाई फाइदाहरू हुन्छ हियर इज हाउ टु मेक मोस्ट अफ योर वाकिङ रुटिन अब हामीले चाहिँ वाकिङ रुटिन कसरी गर्ने त फर्स्ट गेट इन्टु गियर भनेको फर्स्टमा हामी चाहिँ गेट इन्टु गियर भनेको हामी मेन्टली र फिजिकल्ली प्रिपेयर हुनु पर्यो वाकिङ गर्नमा चाहिँ अब रेडी हुनु पर्यो क्या माइन्ड यसले एक्सेप्ट गर्नु पर्यो हैन फिजिकल्ली हामी रेडी हुनु पर्यो वाकर सुज नीड टु हेभ इनफ रुम एट द फ्रन्ट फर द फिट टु स्प्रेड भनेको जुन वाकिङ गर्दाखेरि हामी जुन सुज लगाउँछौँ त्यो सुजमा चाहिँ अगाडि प्रशस्त स्पेस भएको हुनु पर्यो हैन फिट टु स्प्रेड हैन एकदम त्यो टाइट खालको अलि कसिने किसिमको अगाडि त्यस्तो खालको जुत्ता लगाउनु भएन देन इज अन डाउन द्याट रोड एन्ड अभोइड मसल एक्स बाई स्टार्टिङ स्लोली एन्ड incorporating gentle stretches into both your warm up and cool down र पहिला सुरुमा हामीले चाहिँ हल्का वार्म अप अथवा कुल डाउन गरेर अलिकति जिउहरू तन्काएर हामीले चाहिँ हिँड्नको लागि सुरु गर्न सक्छौँ यु मस्ट प्लट योर कोर्स र आफ्नो चाहिँ हामीले चाहिँ आफ्नो कामलाई आफ्नो चाहिँ प्लानलाई अगाडि बढाउन सक्छौँ सम पिपल वाक एट अ स्पेसिफिक टाइम इच डे कोही कोही मान्छेहरू एउटा चाहिँ स्पेसिफिक निश्चित टाइममा हिँड्ने गर्छन् प्रत्येक दिन अदर्स सु हर्न walking into their routines by parking the car कोही कोही चाहिँ के गर्छौँ भने अब यसरी हिँड्न नपाए पनि कार पार्क गर्दाखेरि अलि ओरै पार्क गरेर केही समय हिँड्ने a few minutes from the store or taking the stairs instead of the lift को सट्टा एलिभेटरको सट्टा चाहिँ लिफ्टको सट्टा वाकिङ भर्याङहरू युज गर्ने हो यसले गर्दाखेरि पनि वाकिङ हुन्छ रेकर्ड योर इफोर्ट र हामीले गरेको प्रयास हामीले कति गर्यौँ त वाकिङलाई कति ध्यान दियौँ त्यसलाई रेकर्ड गर्नु पर्यो हामीले के गरेका छौँ इन्क्लुडिङ हाउ लङ एन्ड हाउ फार यु वाक्ड कति लामो समय हिँड्यो कति बेलासम्म हिँड्यो त्यसको रेकर्ड राख्नुपर्छ जोटिङ डाउन इम्प्रुभमेन्ट्स र हामीले चाहिँ त्यो जुन हामीले गरेको इम्प्रुभमेन्ट प्रत्येक दिन हामी वाकिङ गर्दाखेरि के इम्प्रुभमेन्टहरू हामीले गर्यौँ त्यो चाहिँ हामीले नोट डाउन गरेर राख्यो भने त्यसले हामीलाई मोटिभेट पनि गर्छ मोटिभेटेड एन्ड च्यालेन्जेस यु टु बेटर र अझ बढी राम्रो गर्नको लागि मोटिभेट गर्छ च्यालेन्ज पनि गर्छ आज यति हिँड्यो भोलि यति हिँड्छु है आफूले आफूलाई च्यालेन्जिङ बनाउँछ सिन्स वाकिङ अफेक्ट्स यु इन सो मेनी वेज एट वान्स वाकिङले हामीलाई धेरै ढङ्गबाट प्रभाव पारिरहेको हुन्छ इट इज डिफिकल्ट टु डिटरमाइन प्रिसाइसली यस्तै किसिमको यही फाइदा हुन्छ भनेर डिटरमाइन गर्न यसलाई चाहिँ निश्चित गर्न सकिँदैन क्या प्रिसाइसली यसलाई डिटरमाइन गर्न सकिँदैन वाइ इट इज गुड फर यु किन यो हाम्रो लागि राम्रो छ भनेर यसको भन्ने कुरै छैन यसको यति कारणले भनेर भन्नै सकिँदैन क्या अनगिन्ती छ बट मच अफ द एभिडेन्स ग्यादर्ड सो फार इज कम्पेलिङ र जति पनि यसको एभिडेन्सहरू इन्फर्मेसनहरू जुन ग्यादर गरिएको छ यससँग सम्बन्धित गरिएको छ कलेक्सन गरिएको छ त्यसको एभिडेन्सले के गर्छ भने अलिकति सेटिस्फाई नै गर्छ क्या सेटिस्फ्याक्टोरी आउटकम एभिडेन्सहरू हामी देख्न सक्छौँ ब्रिस्क वाकिङ इज गुड फर द हार्ट र यो अलिकति फटाफट हिँड्ने भनेको चाहिँ नि मुटुको लागि पनि असाध्यै राम्रो हुन्छ हाम्रो हार्टको लागि पनि असाध्यैले लाभ दिन्छ विच मेक्स अ लट अफ सेन्स द हार्ट इज अ मसल आफ्टर अल वास्तवमा मुटु एउटा मासुको डल्ला हो इट्स अ मसल आफ्टर अल एन्ड एनिथिङ द्याट मेक्स द ब्लड फ्लो फास्टर थ्रु अ मसल हेल्प्स किप इन इट्स सेप र यसलाई आफ्नो निश्चित सेपमा एकदम हेल्दी राख्नको लागि है हेल्प्स किप इट इन सेप भनेको जस्तै हामीले चाहिँ यो हेल्दी राख्नको लागि के हुनुपर्छ ब्लड फ्लो चाहिँ नि फास्टर हुनुपर्छ है थ्रु अ मसल हेल्प्स keep it in shape but regular walking also lowers र यसको साथसाथै एउटा काम त के हो हार्टलाई के हुन्छ हार्टको हेल्थलाई हेर्ने भने हार्टलाई यसले चाहिँ हाम्रो मुटुलाई हार्टलाई हेल्दी बनाउँछ हेल्दी त बनाउँछ नै HELTHY हेल्दी बनाउँछ नै यसको साथसाथै ब्लड प्रेसर कन्ट्रोल गर्न पनि काम गर्छ बट रेगुलर वाकिङ अल्सो लोवर्स ब्लड प्रेसर विच डिक्रिजेस द स्ट्रेस अन द आर्टरिज है यो जुन नसाहरूमा ब्लड भेन्सहरूमा जुन ब्लड ट्राभल पास गर्दाखेरि जुन किसिमको स्ट्रेस हुन्छ त्यसलाई पनि घटाउने काम गर्छ है ब्लड मजाले फ्लो हुन्छ हाम्रो भेनहरूबाट इट क्यान बुस्ट र अर्को यसले के गर्छ भने हाम्रो शरीरमा दुई किसिमको कोलेस्ट्रल हुन्छ ब्याड र गुड कोलेस्ट्रल जुन शरीरको लागि आवश्यक छ यसलाई चाहिँ के गर्छ इन्क्रिज पनि गर्छ इट इभन सिम्स टु मेक द ब्लड लेस स्टिकी र ब्लडलाई अलिकति लेस स्टिकी पनि बनाउँछ है त्यो च्याप लाग्ने किसिमको नासिने खालको पनि बनाउँदैन जसले गर्दाखेरि मजाले चाहिँ हाम्रो शरीरमा फ्लो हुन्छ एन्ड देयरफोर लेस लाइकली टु प्रड्युस अनवान्टेड
क्लट्स यो अनवान्टेड क्लट्स भनेको यो ब्लडको मास अफ ब्लड जुन चाहिँ हामीले नचाहिने ब्लडको धब्बाहरू हैन त्यो चाहिँ प्रोड्युस गर्न पनि कम हुन्छ त्यस्तो बन्दैन जसले चाहिँ ब्लक गर्छ जुन बाटोलाई दिस इज अल adds up to as much as a 50% reduction of the 50% reduction in the risk of suffering heart attack रे यो मुटुको जुन अट्याक हुन्छ यसबाट चाहिँ 50% यसले चाहिँ कन्ट्रोल गर्न सक्छ रिड्युस गर्न सक्छ के हाम्रो हार्ट अट्याक हुने सम्भावना 50% ले घट्न सक्छ भनेर यसबाट हामीले टेक्स्ट दिएको छ अनसिन टेक्स्ट यसको केही प्रश्नहरू दिएको छ यहाँ केही वर्डहरू बोल्डमा दिएको छ बोल्डमा दिएको वर्डहरूबाट यसमा चाहिँ हामीलाई यो सेन्टेन्समा फिल गर्नु भनेर दिएको छ complete the following sentences using the words highlighted in the text two of those words are not necessary भनेको छ he looks like a bodybuilder as he has a strong muscle पहिलो आन्सरमा चाहिँ मसल भयो फर्स्ट आन्सर you can still get a good house for a very reasonable price सेकेन्डमा reasonable भयो थर्डमा it was really freezing so we gathered some wood to build a fire यो gathered भयो अनि although he lost his job he is not despair त्यस्तै गरी despair jogging regularly is the best preventive measure for a heart disease अब सेकेन्ड क्वेशन छ read the text again and write भनेको छ true if the statement agrees with the information given in the text माथिको टेक्स्टमा दिएको इन्फर्मेसन सँग म्याच हुने सेन्टेन्स छ भने हामीले यसरी बोल्ड के रे क्यापिटल लेटरमा true लेख्नु पर्यो है त्यस्तै गरी फल्स छ भने फल्स लेख्नु पर्यो र इन्फर्मेसन दिएको छैन भनेपछि हामीलाई सेन्टेन्समा दिएको कुरा चाहिँ नि माथि टेक्स्टमा उल्लेख भएको छैन भने हामीले नट गिवन भनेर लेख्नु पर्छ भनेर भनेको छ इन्स्ट्रक्सन दिएको छ यस्तो अब यही अनुसार हामी हेरौं According to the author, only strong physical exercise keeps people healthy भनेको छ है अब हाम्रो यहाँ के भनेको छ भने according to the author, only strong physical exercise keeps people healthy भनेको छ अब यो चाहिँ नि हाम्रो फल्स भयो है हाम्रो चाहिँ नि टेक्स्टको अनुसारमा यो कुरा भनेको छैन है स्ट्रङ फिजिकल एक्सरसाइजलाई रिकमेन्ड गरेको छैन स्ट्रङ फिजिकल एक्सरसाइजको अलावा हामीले चाहिँ के हुन्छ वाकिङले पनि काम गर्न सक्छ हेल्दी बनाउन सक्छ भनेको छ है फल्स यो फल्स भयो यो हामीले डिटेलमा लेख्नु पर्दैन मैले बुझाउनको लागि लेखिदिएको छु अकॉर्डिङ टु द अथर इन्टेन्स फिजिकल एक्टिभिटीज अफर्ड बाइ मोस्ट हेल्थ क्लब्स आर नट द ओन्ली अर इवन प्रिफरेबल पाथ क्या यो मात्रै प्रिफरेबल पाथ होइन टु बेटर हेल्थ भनेको छ एन्ड रेगुलर वाकिङ रुटिन क्यान डु अ वर्ल्ड अफ प्रिभेन्टिभ गुड क्या अब यो मात्रै यसको विकल्प छैन भन्ने कुरा आएन है रेगुलर वाकिङले पनि हामीलाई चाहिँ हेल्दी बनाउँछ यसकारणले यो दिएको स्टेटमेन्ट फल्स छ त्यस्तै गरी अर्को छ द अथर थिंक्स दैट वाकिङ इज बेटर देन रनिङ अथरले चाहिँ रनिङ भन्दा वाकिङलाई बेटर भनेको छ इनिशियल स्टेजमा यो ट्रू हो द अथर स्टेट्स दैट वाकिङ इज मच इजियर अन द नीज देन रनिङ एन्ड इज वन अफ द safest things you can do with your body making it better exercise option for many people okay regular exercise frequently releases our brain cell को रिलिज सम्बन्धी कुनै पनि इन्फर्मेसन हाम्रो टेक्स्टमा हामीले पाएको छैन नट गिवन लेख्नु पर्यो है देयर इज नो इन्फर्मेसन इन द टेक्स्ट अब यो डिटेलमा चाहिँ लेख्नु पर्दैन जस्तै हामीले नट गिवन यदि डिटेलमा पनि लेख भनेर कहिलेकाहीँ आइदियो भने यसरी लेख्नु पर्ने हुन्छ तर आउँदैन प्राय डी मा छ फिजिकल एक्सरसाइज इन्स्योर्स ओभरअल ग्रोथ अफ अ पर्सन यो कुनै पनि व्यक्तिको ओभरअल ग्रोथ पक्का गर्छ इन्स्योर गर्छ यो कुरा पनि हाम्रो टेक्स्टमा हामीले चाहिँ पाउँदैनौं है यो पनि दिएको छैन नट गिवन देयर इज नो इन्फर्मेसन इन द टेक्स्ट अबाउट एक्सरसाइज इन्स्योरिङ द ओभरअल ग्रोथ अफ अ पर्सन The author advises people to make notes on the duration and distance of the daily walk. True. यो कुरा चाहिँ हामीले भनेको छ पाउँछौं हामीले नोट राख्नु पर्छ भन्छ त्यसले इन्करेज हामीले मोटिभेट गर्छ इन्स्पायर गर्छ The author advises to record your effort including how long and how far you walked as jotting down improvements keep you motivated and challenges you to do better. Okay. C मा short answer of the following question in one sentence. एउटा सेन्टेन्समा एउटा वाक्यमा लेख भनेको छ First question छ why does why को ठाउँमा
Why? Why does the author mention exercise researchers in the first paragraph? Exercise researcher like किन मेन्सन गरेको छ, किन उल्लेख गरेको छ पहिलो प्याराग्राफमा भन्ने प्रश्न छ. The author mentions exercise researchers to introduce है के को लागि त the topic of alternative method of exercise क्या हैन. एक्सरसाइज को अल्टरनेटिभ मेथडलाई इन्ट्रोड्युस गर्न जुन के हो त वाकिङ है. यो चाहिँ लेख्नु परेन, हामीले चाहिँ अल्टरनेटिभ मेथडलाई इन्ट्रोड्युस गर्नको लागि चाहिँ यो कुरा के गरेको छ, मेन्सन गरेको छ. Where does Joanna Manson work? उनी कहाँ काम गर्छन् भनेको छ. Joanna Manson works as the chief of the preventive medicine है. यो भनेको छ नि, त्यो पनि हामी लेख्न सक्छौँ. Joanna Manson works सिधै हामीले at a leading Harvard Women's Hospital भनेर लेख्न पनि सक्छौँ है. हामीलाई दिएको छ अगाडि हार्वर्ड वुमेन्स हस्पिटल ओके वुमेन्स सरी यहाँ के दिएको छ भने वुमेन्स यहाँ ए रहेछ सरी वुमेन्स हस्पिटल. Why does the author use phrase magic bullet भन्ने फ्रेज को किन प्रयोग गरेको छ इन द थर्ड प्याराग्राफ भनेको छ. म्याजिक बुलेट यो चाहिँ ड्रगलाई भन्न खोजेको, DRUG जुन मेडिसिन हामी युज गर्छौँ त्यसलाई भन्न खोजेको. द अथर युजेस द फ्रेज म्याजिक बुलेट टु डिस्क्राइब रेगुलर फिजिकल एक्टिभिटी एज अ सल्युसन द्याट एज अ वाइड रेन्ज अफ हेल्थ बेनिफिट क्या. यो म्याजिक बुलेटको काम गर्छ क्या, यो ड्रग लिनु पर्दैन क्या. केले युज गर्छ त भन्दाखेरि द अथर युजेस द फ्रेज म्याजिक बुलेट टु डिस्क्राइब रेगुलर फिजिकल एक्टिभिटी क्या. रेगुलर फिजिकल एक्टिभिटीले म्याजिक बुलेटको काम गर्छ भन्न खोजेको है. म्याजिक बुलेट खासै मेडिकल टर्ममा युज हुन्छ है, ड्रगलाई बताउँछ, तर यहाँ चाहिँ म्याजिक बुलेटको काम कसले गर्छ, रेगुलर फिजिकल एक्टिभिटी जस्तै वाकिङ है, ब्रेस्क वाकिङले यो काम गर्छ भन्न खोजेको छ. डु यु एग्री अर डिसएग्री विथ द अथर्स पोइन्ट अफ भ्यू? Why or why not भनेको छ. I agree with author's point of view because the way author presents evidences and expert opinions to support the benefits of regular walking as a form of exercise is convincing to me. जुन कुरा प्रस्तुत गरिएको छ टेक्स्टमा त्यसले मलाई कन्भिन्स गरेको हुनाले म चाहिँ यो कुराप्रति एग्री छु. हाउ इज द अथर इन दिस टेक्स्ट ट्राइङ टु कन्भिन्स द रिडर? अथरले रिडरलाई कसरी कन्भिन्स गर्न खोजेको छ भनेको छ. द अथर इज ट्राइङ टु कन्भिन्स रिडर बाई प्रेजेन्टिङ एभिडेन्स एभिडेन्स ल्याएर एन्ड एक्सपर्ट ओपिनियनहरू ल्याएर टु सपोर्ट द बेनिफिट अफ रेगुलर वाक. रेगुलर वाकको बेनिफिटलाई सपोर्ट गर्नको लागि एभिडेन्स र एक्सपर्टको ओपिनियन ल्याएर चाहिँ के गरेको छ त कन्भिन्स गर्न खोजेको छ. एज वेल एज प्रोभाइडिङ टिप्स फर मेकिङ द मोस्ट आउट अफ वाकिङ रुटिन ओके. अब अर्को छ राइट सर्ट एन्सर द फलोइङ क्वेसन्स इन अबाउट 75 वर्ड्स इच भनेको छ. जस्तै अब यसमा चाहिँ के परिवर्तन गरिएको छ, यसमा चाहिँ 75 वर्ड्समा हामीले लेख्नुपर्ने हुन्छ है. जम्मा 5 वटा क्वेसन आउँछ 10 नम्बरको र यो चाहिँ नि हाम्रो एन्सर चाहिँ नि 75 वर्ड्सको हाराहारीमा, त्योभन्दा अलिक बढी पनि हुनसक्छ घटी पनि हुनसक्छ. अब 75 भनेर 75 हुनुपर्छ भन्ने चाहिँ होइन, त्यसको हाराहारीमा हामीले लेख्नुपर्ने हुन्छ. अब हाम्रो पहिलो क्वेसन छ वाइ वाज द सक्सेस अफ राकेश एज अ म्याटर अफ डिस्कसन इन द नेबरहुड भनेको छ. यो डिभोटेड सनबाट लिएको. यसलाई एन्सर हामी अब आफ्नो तरिकाले गर्न सक्छौँ है. मैले चाहिँ यस तरिकाबाट तयार पारेको छु. अ डिभोटेड सन इज अ सर्ट स्टोरी रिटन बाई अनिता देसाई हु इज एन इन्डियन राइटर. द स्टोरी इज अबाउट अ डिभोटेड सन हु हैज स्ट्रङ सेन्स अफ रेस्पेक्ट एन्ड डिभोसन टु हिज प्यारेन्ट्स. इन दिस स्टोरी द सक्सेस अफ राकेश इज द म्याटर of discussion in the neighborhood because being a son of an uneducated parents, he becomes the first person to receive education and his hard efforts and dedication to his study make him the topper of the medical examination in the country. Not only this, he is very much devoted to his parents and culture and nation also. Describe the irritating things that the people do with the strange old man भनेर चाहिँ a very old man with enormous wings भन्ने जुन स्टोरी छ त्यसको क्वेसन छ. यसमा के गरेको छ इरिटेटिङ थिङ्सहरू के गर्छन् त मान्छेले. सो a very old man with enormous wings is a short story written by famous Spanish born American writer Gabriel Garcia Marquez. This magical realist story centers around the mysterious character, the strange old man having two enormous wings. He shelters at the house of Pilayo, and to their surprise, people do irritating things to that man. They pull out his feathers, throw stones at him, and some people poke him with branding iron.
डिस्क्राइब यसको अरमा आएको छ अर्को क्वेसन नरमा पनि दिएको छ हामीलाई अर पनि आउने भएको छ अबको मोडल अनुसार डिस्क्राइब म्यारेज एज अ सोशल इन्स्टिट्युसन म्यारेज एज अ सोशल इन्स्टिट्युसन भन्ने एसेबाट यो क्वेसन छ म्यारेज एज अ सोशल इन्स्टिट्युसन इज एन एसे रिटन बाई फेमस राइटर डाक्टर स्टेफेन एल नक डाक्टर स्टेफेन लुक्स क्लोजली at marriage as a key social institution because the relationship between the spouses is approved by existing law for satisfying their social, economic, physical and family needs. As an institution, so as an institution, marriage is integrated into other social institutions. यो अरू social institutions सँग के हुन्छ integrate हुन्छ जस्तै education भयो politics भयो religion भयो the legal association between two people from different sexes allow them to fulfill their needs and desire being bound by social norms and values. So about human beings are connected with hope. Do you agree or disagree with this statement? Give reasons. The Awakening Age भन्नेको पोएमबाट दिएको छ. The Awakening Age is a poem written by a Nigerian poet Ben Okri who portrays the hardship of African people in the Awakening Age. Unity, peace and solidarity among African people is must for prosperity and harmony of the newly united Nigeria. Different things separated people apart. Only one thing that can bind people together is hope, which is a fundamental human emotion that drives people to believe in the possibility of positive outcomes even in the face of adversity. It gives a sense of purpose, motivation and resilience and allows people to envision a better future. That's why I agree with the statement human beings are connected with hope. Do you agree with the author's view that history has been a major debatable issue in the present world? Give your opinion. Humility what a question, sir. And the essay Humility is written by Israeli citizen Yuval Noah Harari, who presents his view that history has been a major debatable issue in the present world. According to him, in the present time, almost all people regard their history is the most ancient and the most important of all. This perception among people is the main cause of dispute, prejudice and disagreement. Most of people don't like to see their religion and civilization inferior to another. That is why even in the present time it is the major contested issue. यसको पनि अरमा आएको छ. How can wisdom be taught? Give examples. Knowledge and wisdom एसेबाट प्रश्न सोधिएको छ यसमा है. The essay Knowledge and Wisdom is written by a famous British polymath Bertrand Russell, Russell. In this essay, Russell distinguishes between knowledge and wisdom and advocates that both of them must go ahead simultaneously. Wisdom is as important as knowledge, so it must be one of the goals of education. Practical examples are essential tools to teach wisdom. Along with the knowledge, the disastrous results of such knowledge must be given. For example, while teaching the composition of an atom, the disastrous results of it must be taught to eliminate its misuse, such as making atom bomb. How does famous actress try to convince earnest young woman? Okay, a matter of husband bara cha yo prashna. A matter of husbands is a one act play written by Hungarian playwright Ferenc Molnar. In the drama, earnest young woman suspects the famous actress that she is distracting her husband away from her, involving in
extramarital relationship with her husband. But famous actress uses her acting skill to convince earnest young woman that she has any affair with her husband. She turns the reality into drama, saying that the affair between them is not real. The affair is false one, only two. The affair is false one, and it is only to help her husband Alfred to regain affection from his wife, making her jealous. She justifies every evidence as to be false, which earnest young woman assumes to be real one. Write a long answer to the following questions in about 150 words. अब long question चाहिँ 150 शब्दमा लेख्नुपर्ने छ भनेको छ. तीनटा क्वेशन आउँछ, एउटा अरमा आउँछ. Explain the following lines with the reference to the context. I was my own root भन्ने पोएमबाट दिएको छ. And I was all in me as was life in me. I wanted to be like men wanted to be. An attempt at life, a game of hide and seek with my being. But I was made of nows when the heralds announced me at the regal parade of the old guard. The desire to follow men wrapped in me, and the homage was left waiting for me. भनेर हामीलाई पोएमको लाइन दिएको छ. यसलाई चाहिँ एक्सप्लेन गर्नु पर्यो. यस प्रकार मैले यसको एन्सर तयार पारेको छु. In the poem I was my own root by Julia D. Burgos, the speaker expresses her desire to live life on her own terms and be free from societal expectations and gender roles. The line "and I was all in me as was life in me" emphasizes the speaker's independence and autonomy. The following lines, I wanted to be like men wanted to be, an attempt at life, a game of hide and seek with my being, suggest that the speaker felt pressure to conform to masculine ideals in order to be seen as successful or legitimate. However, the speaker recognizes that she is unique and cannot simply follow in the footsteps of men. The phrase, "but I was made of nows," indicates that the speaker is living in the present and not bound by the past or future. When the speaker hears the heralds announcing her, she feels the desire to follow the men who are also being recognized. The phrase, "the desire to follow men wrapped in me," implies that this feeling is not natural or authentic to her, but rather a result of societal expectations or pressure to conform to gender norms. However, despite this initial impulse, the speaker ultimately chooses not to follow the men and instead goes her own way. The phrase "and the homage was left waiting for me" suggests that the speaker has found her own path and deserves recognition and respect for it. The word homage implies a gesture of admiration or respect, and by saying that it is waiting for me, the speaker suggests that she has earned it through her own actions and choices. अर्को छ अरमा दिएको छ, sketch the character of Monsieur Durand facing death by August Steinbrod. यो बढी भयो है, मैले यसमा लेखेछु, यो चाहिँ आउँदैन है फेरि. फेसिङ डेथ टपिक चाहिँ टाइटल चाहिँ आउँछ. Monsieur Durand is the protagonist main character of the play Facing Death. He is a widower, the law's owner, and former railway worker. He is a financially ruined person who has 3 daughters. He is a loving, caring, and responsible father. He is now a widower who lives with his 3 daughters, but his daughters don't love him and regard him as not a good father or head of the family, as he was unsuccessful in taking care of his family properly. The relationship between Durand and his daughters is not good. However, in this play, we find him so loving, caring, as well as protective father. For his bankruptcy, he is spending his miserable life. His daughters hate him and blame him most of the time, but he keeps on thinking about the well-being of his daughters. He sacrifices his life for the welfare of his daughters who hate him. He is full of patience, who endures injustice from his late wife and
remained silent for the rest of his life, blaming her for the financial ruin. He is a tragic hero who faces financial difficulties and eventually ends his life tragically committing suicide for the well-being of his 3 daughters, and he sacrifices himself and his life for saving and fostering the bright future of his 3 daughters at the end. Next question, sir. How does the play make a satire on feudal system of Nepali society of late 18th century? है यो लेट 18th century को जुन फ्युडल सिस्टमलाई कसरी व्यङ्ग गरेको छ भनेर सोधेको छ यो बुल भन्ने ड्रामाले. एन्सर यस प्रकार छ. द बुल इज एन वन एक्ट प्ले. सरी एन भएछ है. सरी. द बुल इज अ वन एक्ट प्ले रिटन बाई लिडिङ नेपाली पोएट, नोभेलिस्ट एन्ड प्लेराइट भीमनिधि तिवारी. द ड्रामा was written based in the era of late 18th century when Nepal was under the kingship of Rana Bahadur Saha. The play was written based on an incident of untimely demise of King Rana Bahadur Saha's deer bull. The drama is a biting satire on the then feudal system, which dehumanized human beings whose existence depended on their respectful treatments toward four-footed animals. Humans were treated inferior to dearest animals of the ruler. The bull presents the picture of feudal system of the past realistically. Humanity had no values and common people lived on the mercy of the ruler. The ruler was dictator and used to exercise absolute power. They even burnt mouth if somebody spoke in a loud. They would even burn burn. Okay. They would even burn the mouth if somebody spoke in a loud voice in form of them. Common people always feared of their lord if they committed any mistake. Common people always had to show a great respect and had to work hard to please their lord. Malik भन्न खोजेको यो शासक. The dearest animals of the lords were superior to the common people. The miserable condition of common people was not a matter of concern in comparison to the animals the lord kept. Animals were treated as humans and humans were treated as animals. अब अर्को दिएको छ हामीलाई प्रश्न. समराइज द फलोइङ टेक्स्ट इन एप्रोक्सिमेटली 150 वर्ड्स भनेको छ. 150 शब्दमा समराइज गर भनेर दिएको छ. यहाँ दिएको टेक्स्टलाई राइट ओन्ली द आइडिया अफ द ओरिजिनल टेक्स्टको आइडिया मात्रै लेख्ने. यसमा ओपिनियन राख्नु पाइएन, इन्टरप्रिटेसन गर्न पाइएन, डिडक्सन अनुमान गर्न पाइएन, कमेन्ट गर्न पाइएन है. सो ओरिजिनल टेक्स्टको एज इट इज अनि कति गर्ने त 150 शब्दमा है. 150 शब्दमा समराइज गर्नुपर्ने हुन्छ यसलाई. Okay. Madhav Prasad Ghimire is a renowned Nepalese poet who has given a great contribution to Nepalese literature. एकदम प्रख्यात फेमस नेपाली पोएट माधव प्रसाद घिमिरे को बारेमा छ यो टेक्स्ट. Who has given a great contribution, जसले नेपाली साहित्यलाई ठूलो योगदान दिएका छन् है. He is one of the last of the oldest generation of the poets. हैन यो पुरानो जेनेरेसन पुरानो पुस्ताको पोएटहरु मध्येमा उनी लास्ट हुन् अहिलेसम्म लिभिङ. He is one of the last of the oldest generation of poets in Nepal. He was motivated by works of Rabindranath Tagore. India को Rabindranath Tagore को work of art बाट inspired भएका थिए, motivate भएका थिए. He is a poet of the romantic tradition. He has written many incredible books such as Gauri, मालती मंगले, हिमाल पारे, हिमालवारी, अश्वस्थामा, राजेश्वरी, Sakuntala, and is well known for his inspiring works. He was honored as Rastriya Kavi, poet of the nation of Nepal. He is undoubtedly one of the rare poets in Nepal to gain fame, fortune, and not the unfortunate forgetfulness they normally receive. Right? But the greatest asset of his life is its simplicity.
He is a very simple person with a simple taste, but his verses are varied and complex. However, for some, he is a Himalayan poet, and for some, the poet of love and harmony. However, his truth cannot be denied. This truth cannot be denied. He is a lyric poet and one of the true servants of Nepali literature. It is also a national treasure associated with the golden age of Nepali literature. He is one of the last of the oldest generation of poets whose contemporaries Balkrishna Sama, Lakshmi Prasad Debkota have become historical figures in the annals of Nepalese literature. It is known that in his masterpieces such as Gauri and Malati Mangale, he portrayed terrible truths of society. The literature was most praised by the Nepalese. Some of his other important literary works include Himalpari, Himalwari, Rajeswari, Asotama, and Sakuntala, which are most appreciated. He is a simple man with complex and different perception. Rastrakavi Ghimire was cited as a source of inspiration in the Nepalese literary brotherhood. Not only writing but also his will to live has inspired many Nepalese. According to him, there are three mantras to live longer: easy exercise or yoga, positive thinking, and creativity. For him, education in his own life is very important since it takes a person from darkness to light, and it's very important that Nepali youth should learn these things from him. He is respected by the people of Nepal. I think poets should be able to go beyond the social hierarchy and bring visions to humanity by using their poetic abilities. They should be able to expand the mind and pursue the truth. This is a great sentence by Madhav Prasad Kimire. Summary छोटो छ. Madhav Prasad Kimire is a renowned Nepalese poet honored as Rashtrakavi, poet of the nation of Nepal. He is a poet of the romantic tradition and was inspired by the works of Rabindranath Tagore. Kimire has written many acclaimed books such as Gauri, Malati Mangale, Himalpari, Himalwari, Asostama, Rajeswari, and Sakuntala, reflecting the terrible truths of society. He is a simple man with a complex and different perception, and he believes that education is the key to enlightenment. Kimire is cited as a source of inspiration in the Nepalese literary brotherhood, and he believes that poets should expand the mind and pursue the truth. Write a letter to your cousin recommending him or her a novel. Sorry, मैले चाहिँ यो नोभेलको बारेमा गरेको छु. हिम हर अर नोभेल अथवा यहाँ बुक भनेर दिएको छ. बुकमा मैले यहाँ चाहिँ यो कुली भन्ने नोभेल छ, यसको बारेमा चाहिँ लेखेको छु. यो मिस्टेक भएर यसमा आएछ. That you thought worth reading in about 180 words. Describe the factors that you like most. 8 number को question छ writing task 2 मा. अब मैले यसरी गरेको छु. Dear Santi, I hope this letter finds you well. I am writing to recommend a book that I recently read and enjoyed very much. I think you might like it too. The book is called Kuli and it's written by Mulukraj Anand. What I loved most about this book was its vivid portrayal of the struggles and injustices faced by the laborers in India during British colonial rule. The story follows the life of Munu, a young boy who becomes a coolie or a laborer, and his journey through life facing discrimination, exploitation, hardship at every step. The book's narrative is incredibly moving and it brings to light the issue of social inequality, poverty, and the exploitation of working class. The characters in the book are well developed and relatable, and their stories are told with great empathy and sensitivity by the author. Overall, I think this book is worth reading, and I hope you give it a chance.
it is an eye-opening and thought-provoking story that will stay with you long after you finish reading it. Take care. I look forward to hearing your thought on the book. Best regards, Anup. यसरी हामीले लेटर लेख्न सक्छौँ. अब अर्को छ एसे. Privatization in education creates two-class citizens. To what extent do you agree with this opinion? Write an essay in about 300 words on why you think so, shedding light on pros and cons of privatizing education, issues and government responsibilities. भनेर चाहिँ एउटा एकदम डिफिकल्ट टाइपको एसे दिएको छ. 300 शब्दमा लेख्नु भनेको छ है. यहाँ चाहिँ माथि के भनेको छ, प्राइभेटाइजेसन इन एजुकेसन क्रिएट्स टु क्लास सिटिजन. एजुकेसनलाई प्राइभेटीकरण अथवा चाहिँ के भन्छ, प्राइभेटाइजेसन गर्दाखेरि दुई खालका सिटिजनहरूको उत्पादन हुन्छ भनेको छ. यो कुरामा तिमी एग्री छौ कि छैन, यो ओपिनियनमा तिमी एग्री छौ कि छैन है. 300 शब्दमा चाहिँ लेख भनेको छ. र यसप्रति अनि यसको प्रोज र कन्स, प्राइभेटाइजेसन इन एजुकेसन, यसको प्रोज र कन्सहरू के छ हैन, यसको इस्युहरू के छ र गभर्नमेन्ट रेस्पोन्सिबिलिटीहरू के छ त, त्यस विषयमा एउटा एसे लेख भनेर चाहिँ हामीले प्रश्न दिएको छ. एसे हेरौँ. Education is a fundamental right of every individual. However, with the rise of privatization in education, it has become a privilege reserved for only those who can afford it. The privatization of education has resulted in the creation of two-class citizens, those who can afford private education and those who cannot. In my opinion, I completely agree with this statement. On one hand, privatization education can provide better facilities, modern infrastructure, and a more personalized approach to education. Private schools often provide extracurricular activities, opportunities for internship and skill building, and smaller class sizes that allow teachers to give more attention to each student. Additionally, private schools can offer scholarship to low-income students, thus creating opportunities for students who would not have access to high-quality education otherwise. However, privatization can lead to a rise in fee, which puts a burden on middle and lower income families, making education unaffordable for them. This results in disparity in educational opportunities, leading to a lack of upward mobility for those from disadvantaged backgrounds. Private schools often cater to a specific socio-economic class, creating a divide among students which can lead to inequality and discrimination. Moreover, the quality of education provided by private schools may be questionable, as they may focus on profit instead of providing quality education. Privatization can result in government neglecting its responsibility toward providing quality education for all. The government must ensure that every citizen has access to quality education and should invest in public schools to improve infrastructure, facilities, and teaching standards. Public education should be given the same importance as private education, and the government should ensure that education is not a privilege but a fundamental right. To sum up, while privatization in education has some advantages, it is my belief that it leads to a divide between citizens and creates inequality in opportunities. Therefore, it is the government's responsibility to provide quality education to all citizens to ensure that every child has access to equal opportunities to achieve their full potential. The education system should not cater to a specific class, but rather should be inclusive and accessible to all, creating equal opportunities and a level playing field. Okay. Number 7 छ, do as instructed in the brackets and rewrite the sentences भनेको छ. जस्तै यसको एन्सर तल मैले गर्दैछु छु. यो चाहिँ प्रश्न भयो, एन्सरमा जाउँ हामी. Okay. I have to go to the dentist because my tooth is aching.
टेरिबली हुन्छ यसमा है यहाँ टेरिबलको सट्टा टेरिबली हामीले राख्नुपर्ने हुन्छ हामीलाई एडभर्ब चाहिएको छ हिज हाउस इज अन द वे फ्रम इटहरी टु विराटनगर है यसमा चाहिने हामीलाई दिएको अप्सनहरु मध्येको करेक्ट अप्सन चाहिँ हामीलाई के हो त अन लाग्छ है अन द वे हुन्छ है on the way from Itari to Viratnagar. Ram assured me that he would meet me at the bus station exactly at 8 a.m. It is now 10 a.m. अब यसमा हामीलाई चाहिँ के मिस्टेक दिएको छ भने यहाँ have waiting दिएको छ यसमा have been हुन्छ है have been waiting हुन्छ present perfect continuous लाग्छ यसमा have been waiting okay have waiting को सट्टा have been waiting राख्नु पर्यो you must stop smoking यसमा चाहिँ must लाग्छ हामीलाई चाहिँ चुज गर्न दिएको छ यसमा चाहिँ हामीले must युज गर्नु पर्यो you must stop smoking it's very harmful he usually does his homework in his room है डज लाग्छ यसमा यसको आन्सर डज हुन्छ यहाँ हामीलाई चोइस दिएको छ डिड डु डिड हैज डन डज दिएको छ डज हुन्छ त्यस्तै गरी एज अ पार्ट अफ द प्रोजेक्ट वर्क द स्टुडेन्ट्स ह्याड टु वर्क फिजिकल्ली है अब यसमा ह्याड टु वर्क फिजिकल्ली देयरफोर दे रिक्वेस्टेड देयर टिचर टु स्टप स्टडिङ यसमा आइएनजी लाग्छ है स्टप पछि स्टडिङ आइएनजी लगाउनु पर्ने हुन्छ बोथ गणेश एन्ड his wife are doctors यहाँ both र are को प्रयोग गर्न दिएको छ the man who relative pronoun दिएको छ is in the garden is wearing a blue jumper यसलाई भन्छ के त definite relative clause भयो है अर्को छ a wonderful play was written by my uncle passive मा लगेको छ हामीलाई दिएको क्वेशनको passive फर्ममा अनि त्यस्तै गरी मोहन said that his brother had arrived हुन्छ said that his brother had arrived क्वेशन यस्तो किसिमको छ यसको आन्सरहरु यसरी मैले गरिदिएको छु अब रह्यो अन्तिम लास्ट हाम्रो चाहिँ नि क्वेशन छ लास्ट क्वेशन के छ भने भोक्याबुलरी सम्बन्धी छ चुज एन्ड कपी द करेक्ट अल्टरनेटिभ्स भनेको छ व्हिच अफ द फलोइङ वर्ड्स हैज अ डिफरेंट फाइनल साउन्ड यसको फाइनल साउन्ड डिफरेंट फाइनल साउन्ड कुन छ भनेको यो वर्डको साउन्ड चाहिँ नि फाइनल साउन्ड डिफरेंट छ यसमा ट लाग्छ भने के ड लाग्छ यसको फाइनल साउन्ड ड आउँछ भने यो सबैमा के आउँछ ब्रस्ट ग्ल्यान्स्ड ट आउँछ ट साउन्ड आउँछ सबैमा यसमा लास्टमा चाहिँ ड साउन्ड आउँछ त्यसकारण यो चाहिँ नि फरक छ You went for a long run this morning. The word run in the sentence is a long run भनेको छ run भनेको छ यहाँ noun हो है यो noun को काम गरेको छ यसमा Which one of the following words does not take the prefix यसमा चाहिँ नि impure पनि हुन्छ immoral पनि हुन्छ improper पनि हुन्छ तर infertile पनि हुँदैन है त्यसकारण यो prefix नलाग्ने वर्ड भनेको fertile भयो Which one of the following words comes between example र exchange को बीचमा आउने वर्ड कुन हो भन्छ यसमा examine भयो ओके यो चाहिँ नि हाम्रो क्लास 12 को न्यू मोडल क्वेशन को टोटल सल्युसन भयो भिडियोलाई अन्तिमसम्म हेर्दिनु भएकोमा धेरै धेरै धन्यवाद छ बोर्ड एक्जाम को लागि सम्पूर्ण कक्षा 12 मा पढ्ने अथवा 12 को पढाइ सकिसक्नु भएको र बोर्ड एक्जाम दिन तयारी गर्दै गर्नु भएको भाइ बहिनीहरुलाई शुभकामना छ बेस्ट अफ लक भन्न चाहन्छु आजको भिडियो यति नै केही कमी कमजोरी छ केही कुराहरु छन् तल कमेन्ट बक्समा कमेन्ट गर्न नबिर्सनु होला र भिडियोलाई पहिलो पटक हेर्दै हुनुहुन्छ भने च्यानललाई सब्स्क्राइब गर्न पनि नबिर्सनु होला यो मेरो ड्रिम्स लर्निङ जोन च्यानललाई सब्स्क्राइब पनि गरिदिनु होला हस्त धन्यवाद